Da unu pellegrinu istratzuladu. Pica s'isposa 'e Pedru Bernardone intesu at custa frase profetzia. Intro sos muros de custu casadu ch'ispuntat unu sole a campione pro dare lughe a s'umana zenia. Sos suos custu ischidu l'ana ebbia po est su milliechentuotantaduos. Cando Frantziscu su Natale at tentu ca s'annùntziu fit perfetu e giustu. Sos suos l'an ischidu ebbia custu po est su milliechentuotantaduos. Custu ebbia an ischidu sos suos po est s'otantaduos milliechentu cando Frantziscu Su Natale at tentu ca fit giustu s'annùntziu e perfetu. Custu fizu insoro prediletu naschet in mesu 'e muntones de oro. Custu prediletu fizu insoro naschet de oro in mesu sos muntones. Ma Frantziscu tra lussos e ricones una vida cumpleta non bi at fatu. Cando si mirat bestidu e atatu de fronte a unu poveru famidu, Sa cussèntzia li dat unu rimpròveru e sas palas a sa richesa girat. Cando bestidu e atatu si mirat de fronte a unu pòveru e famidu. Cando si mirat atatu e bestidu de fronte a unu famidu e pòveru. Sa cussèntzia li dat unu rimpròveru, a sa richesa li girat sas palas. Ingiùrias suportat sas pius malas, ma volontade raggiunghet sa meta. Ma Frantziscu tra lussos e ricones non bi at fatu una vida cumpleta. Pantalone ch'imbolat e gianchetta pro indossare saju e cordone e andat sos lebbrosos a curare ue b'at derelitos los consolat. Pantalone e gianchetta che imbolat pro indossare saju e cordone ch'imbolat gianchetta e pantalone saju e cordone pro indossare e bandat sos lebbrosos a curare e consolat inue at derelitos. Fina in sos pius umiles abitos sa caridade sua est aparida. Ma Frantziscu tra lussos e ricones non bi at fatu cumpleta una vida. Narat sorre a sa morte preferida ca la cres sentza dubbiu una sorte. Ammasetadu at su lupu 'e Gubiu sa vida a su prim'ordine preparat. Preferida a sa morte sorre narat ca la cres sentza dubbiu una sorte narat sorre preferida a sa morte ca una sorte la cres sentza dubbiu. Ammasettadu at su lupu e Gubiu preparat su prim'ordine 'e sa vida. A Santa Jara puru est de guida ca est de sas Clarissas fundadore. Fundare su tertz'ordine at onore sa janna aberit a totu sos cetos. Visitat de Marocco tantos tretos bidu 'e Maria sa figura bella. Sende in sa Portziuncula capella po nd'aer s'indulgentzia plenaria. Fit sa riforma sua necessaria restaurat sa cheja malandada. Ateru santu in sa terra non ch'at ch'istare li potat a fiancu su lizu sou candidu e biancu torrat de nou a su re de sos res in su milliedughentos vintises sa die battoro de Santu 'Aine. Però sa morte sua no est sa fine ca s'anima a su chelu leat bolu. E a daboi 'e duos annos solu in Roma Papa Gregoriu Nonu L'at che santu in s'altare postu in tronu da ue imperende ancora est oe. Su millenoighentostrintanòe dodicesimu Piu in Vaticanu lu proclamat patronu italianu po esser isse de difesa iscudu. Santu Frantziscu una manu de azudu. A totu potas dare dae su chelu apagat ogni brama e dogn'anelu de ogn'infirmu sa piaga cura. Industria, commerciu, agricoltura fetat progressu a passos de zigante. Non lesses poberu e ne benistante senza li dare sa tua mirada. Abbundanziosa benzat dogn'annada po frutta, pro laore, ozu e binu. Sanos sos emigrantes torren prestu. Cun chent'annos de vida fortunada e poi eternu su regnu divinu a sos ch'iscultan cun s'ateru restu.